Nyob zoo na, Kab Zuag mus thauj Kab Zuag ob tug me nyuam los na. Nyob zoo Ab Cas. Nyob zoo, nyob zoo me noob. Me noob kawm nyob zoo os. Koj mus tos ob tug me nyuam tuaj nrog koj nyob los? Los, lawv tuaj ua tsi koj ho mus tos los? Los, ces nco nco koj ces tuaj saib koj thiab yom. Ntawd mas, yus tus ces yeej nco yus tshaj plaws li os. Yus tus yus yug es thiaj nco nco yus thiab, yus los thiaj tso tsis tau tseg lawm. Kab Zuag mus tos Kab Zuag ob tug me nyuam tuaj nrog Kab Zuag nyob na. Niam pog thiab txiv yawg lawv coj tuaj hauv Xa Vam no ces Kab Zuag mus tos los nrog Kab Zuag nyob. Tus yau ces yog tus nram no, ho tus loj ces yog tus mus hauv tsev lawm. Tej zaum nej kuj pom pom lawm thiab. Ces kuv mam hle rau koj. Cas neb ho paub tias koj me nyob no no ne? Xav tias nyob hoob qub. Yog. Pais. Kab Zuag cov neeg kuj los coob coob saib Kab Zuag thiab. Nyob zoo tij laug. Ub yog koj yog txiv laus os. Koj npe hu cas ne? Hu Nplooj los? Xeem Hmoob tsi os? Lauj los? Tsis ntev tom ntej no ces yog kuv txiv laus ntag. Me noob, koj puas nco koj me thiab? Nco los? Ab Cas koj ne, cas tuaj txog kov xov tooj xwb os? Nco los? Nco es tuaj txog es xub nug lub xov tooj xwb. Nyob zoo cov niam laus thiab cov tij laug. Nyob zoo, nej tuaj saib Kab Zuag xwb los yog nej tuaj ua dab tsi os? Los tuaj hais kwv txhiaj nrog Kab Zuag los? Es koj npe hu li cas ne? Hu Vaj Tsim los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj los? Zoo kawg. Tij laug Vaj Tsim tuaj hais kwv txhiaj nrog Kab Zuag lawm na. Kuv tsis tau pom, kuv pom hauv xov tooj lawm tab sis kuv tsis tau pom tus neeg, zaum no kuv pom kiag tus neeg. Yog tias leej twg pom no los ho mus caum tij laug Vaj Tsim thiab pab saib lawv hais kwv txhiaj thiab na. Nyob zoo niam laus. Es koj tuaj hais kwv txhiaj thiab los? Los, zoo kawg, koj npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Duab xeem Hmoob Vaj los? Zoo kawg mas. Es tuaj tau tsawg hnub no los? Tuaj ib hnub hnub no xwb los? Koj tuaj qhov twg tuaj? Nyob puag nram Moos Moj los? Zoo kawg. Moos Moj es mus rau yav qhov twg lawm, Thaj Xim los? Tsis tau paub dua. Los es koj neb tuaj nrad tuaj thiab los? Tuaj Moos Moj tuaj thiab. Zoo kawg mas tsaus tsaus ntuj lawm yom. Koj npe hu li cas? Los. Los, zoo kawg mas. Pom pom nej hais kwv txhiaj hauv xov tooj thiab hauv YouTube lawm tab sis kuv tsis tau pom nej tus neeg ces zaum no kuv pom nej tus neeg lawm kuv zoo siab tshaj plaws li. Yog yus pom hauv xov tooj thiab pom tus neeg mas yus zoo siab tshaj pom hauv xov tooj na. Yog li neb puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis muaj li los? Kav liam mas yom. Yog tias leej twg pom thiab txaus siab ces mus saib thiab caum hauv YouTube na. Es leej twg ho npaj siab tias yuav yuav zoo niam tsev ne ces kav tuaj yuav ob tug pem no ib niam tsev no. Yog. Yog. Ob tug pem no mas ob tsis yog ob tug niam tsev ne, ob tug niam dev os, txawj txawj tom. Tsis xav ua koj tus niam tsev zoo mas xav ua koj tus niam dev no ne. Ntawm no yog tij laug Vaj Tsim, ho tus pem no thiab tus ntawm no yog ob tug niam laus. Kuv ntsia mas Vaj Tsim mas luag ntxhi, tua nkauj hauv xia nyob pom ntxhia ntxhiab mas Vaj Tsim mas luag ntxhi. No mas nws quaj ntuj nkaus li. Xyov yog ua cas li os. Es nkawd twb tias txawm noj tod los yog neb los txog sib tham yuav dab tsi ces peb mam. Sij hawm twg tuaj kuv los ib leeg nej tuaj nyob no kuv zoo siab rau nej sawv daws. Es twb yog nkawd tuaj los ces yaum kuv. Muaj ob niag no ntau, nkawd tuaj los ces yaum kuv. Kuv niam tau paub tias yog, yog mas wb twb tsis sib paub li os. Tab sis yog tias nej yog cov los tom qab ces nej paub peb ces nej yuav tsum thab thaim peb ua ntej peb thiaj sib paub yog. Peb cov no mas nej paub peb tom qab los peb tsis yog cov neeg thiab. Peb mas peb yeej sib paub puag xyoo 2017, yog 2017 lub hmo ob hlis ntuj. Kuv yeej tsis paub tias koj hais kuv txiaj yog, tab sis kuv hnov thaum ntawd muaj ib niag niam laus muab lus ces koj hais yog, ces kuv mam li los caum koj cov kwv txhiaj, kuv mam li nyiam ces kuv cia caum koj cov kwv txhiaj los lawm li. Peb muab ntau li ntau xam maj xim ntu lug. Ces no los saib qhov sib cav mas. Rau qhov tias yog yus nrog hais kwv txhiaj los lawm thiab ne ces cov neeg paub kuv ces tsis tuaj ua li ntawd rau kuv ces kuv muab lawv thaij tso hauv YouTube thiab ces tsis paub kuv na. Hais cas? Me noob, ces koj tuaj txog xwb koj tam sim taij kov xov tooj na, daj av li koj los. Ua li koj ces tsis nco me lauj. Li koj ces lawv pom ces lawv tias tsis hlub me no. Hnub ntawd tseem loo video na. Ho nej puas muaj lub sij hawm hmo ntuj los no, lub hnub ntuj no puas hmo ntuj os, yus xam maj qhov muag ciaj ciaj qi tsis tau qhov muag. Yus mus tom hauv ntej ces kawg tus me tib kuv pub ua, es kuv xav xav kuv nyob siab nco nco txog cov nyuam kuv kwv qhov kuv mus kuv ib txoj kev, kuv mam nco ntsoov txog tias, ntsej muag kuv rov qab cem tuaj, es kuv tuaj tsis mus no na, kuv mam rov qab kwv cov qhov cov los mus rau nram mas kuv chim siab tshaj li mos. No koj hle koj cov khaub ncaws pov no na, kuj tso ob peb hnub koj nrhiav tsis tau khaub ncaws na, koj tsuas twb tsis tau ntxhua. Koj tias kuv sib nrau tag nrho no na, yog lub caij caug thiab na yom. Es kuv nrog kuv niam cog pob kws, kuv nrog kuv ob tug nyuam no, kuv quaj kuv niam cog pob kws na, es yog tias kuv quaj quaj ces kuv niam lawv cem kuv tias kom txhob quaj quaj no. Ces kuv quaj ces kuv niam mus cog pob kws ces lawv cem kuv ces kuv quaj ces kuv khoov no rau hauv ces kuv tsis pub kuv niam paub li. Ces kuv niam cog pob kws Nyab Laj ces kuv cog ua ntej, ces kuv cog, kuv niam cog lawm tom qab wb cog lawm zaj na yom, ces kuv quaj ces yus qhov muag tsis pom kev, kuv muag ntau dhau ces faus pob kws faus tsis tag li, pom tshwm liab plis na es kuv niam tias cog pob kws kom zoo ntsis mas, ces kuv twb hais koj tas li koj pheej vov li koj vov koj ces nas pom pom ces nas hleb na. Twb vov zoo kawg li tab sis qhov tseeb tiag mas yus cov kua muag los plooj tag yus qhov muag tsis pom kev. Thiab thaum yus los qi muag txiav kua muag ces twb maj cov tau twb khawb. Tsis muaj nyiaj yuav nyiaj rau na. Niam tau se, niam qab qab no mos yog no, niam qab qab no. Peb cov twb tsis muaj xov tooj.